Buat kamu yang nyari klakson dan bracket klakson tahun tua, kami di sini menjual barangnya. Ini KW bukan ori, namun tetap persisi sama kayak orinya. Ini juga bukan ori, tapi tetap tebel banget sama kayak orinya. Sengaja kami produksi karena dari Yamaha udah nggak keluar ini barang. Buat kamu yang lagi nyari, silahkan langsung order saja.